أشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца гӀемер бицуна, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабиялъул, Аллагьас тӀадкъараб жо тӀубазе кколеблъиялъул, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса рикӀкӀалъиялъул. Цинги нилъеца доб Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат гьабун нилъее долъухъ щолеб кири. Додаса рикӀкӀалъанаха, рикӀкӀалъичӀони нилъее бугеб, цинги Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаса жужахӀги. Нилъеда гьединго лъазе ккола доб Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат нилъеца гьабулел, доб хвезабулел жалги нилъеда лъазе ккола. Нилъеца доб гӀибадат гьабулеб къагӀида лъазабурабго гӀадинан, долъие квалквал гьабулеб, инсанасул рекӀелъа иманияб рахъ бахъулеб жоги нилъеда лъазе ккола. Мисалалъе босун, цо чияс гӀемерал гектарал ракьалъулги росун, магӀишат гьабун, тӀорщел бакӀаризе хиял лъун буго досул. Доб гӀелму лъалел чагӀаца досе малъула буго доб кин гьабизе кколебали, кин гӀемер доб тӀорщел бакӀаризе кколеб. Гьединго цадахъ бицуна буго гъосе, доб щвезе кканаха, дос цӀунизе кколел жалги. БукӀа доб чӀахӀалдаса доб тӀорщел бацӀцӀад гьаби гӀадинаб, цинги доб хӀутӀ-хъумур долъие зарал гьабулеб додаса цӀуни гӀадинаб, амма дос доб щибго гӀинда рагӀине толечӀо, дос бицунабго цохӀого жинде бачӀинебги тӀорщал. Гьедин данде кколарелъул, доса кӀиябго рахъ лъазе ккола доса. Гьаб жакъа нилъ жанир ругеб 21-абилеб гӀасру. Гьанир гӀемерал унтаби руго. РукӀа дол инсанасе черхалъе ругел унтаби, рукӀа дол инсанасул батӀинияб рахъ, рухӀияб рахъ, жаниса инсан хвезавулеб гӀемераб унти буго. Жакъа къоялъ гӀемерал технологияги цебе тӀураб мехалъ, цинги интернеталде гӀадамазул доступги цӀикӀкӀараб мехалъ, цо заманалдацин бокьа-бокьухъе жаниреги лъине кӀолареб букӀараб, цо заманалда гьанже гӀадинан долъул гьекко, хехго хӀалтӀиги доб интернеталъул букӀинчӀеб мехалъ, жакъа къоялъ гьеб кинабго буго. ЧӀахӀияхъги гӀисинахъги бокьухъе дуниялда ккола бугебщинаб жоялде жанибе доступ буго нилъехъе щун. Нилъеца гьединаб интернеталде доступ щвегун цадахъ цӀунизе кколеб жо гӀемер букӀуна. Бокьараб жо лъида жакъа къоялъ балагьизе кӀолабги. Жеги гӀемер мех инелде дагьаб цебегӀанцин, 2010-11 годалъцин ракӀалда буго дида, цо интернеталдаса 3-4 мегабайт бугеб жо скачать гьабизе кканаха доб видео добаса. Дица вегулеб мехалъ доб лъолаан скачать гьабизе, лъезелъун радал батулаан. Гъодинаб хӀинцаб система букӀана гьелъул. Гьанже бокьухъе буго доб щун. КигӀанги гьекко бачӀинеги бачӀуна къварараб жо. Дуца жанибе хъвараб жоялъул бокьараб жо хъвани, гьагъаб жоги духъе кьола буго. Жакъа къоялъ нилъеца бицинчӀогун гӀолареб унти буго, бищун нилъеца цӀунизе кколеб, жакъа нилъелъ гӀамлъун буго. Нилъеца къабихӀал гьал порнография жаниб бугеб сайталде жанире лъин. Нуж гӀажаиблъуги гьеб цӀаралъухъ, диналъул вацал. Гьаб минбаразда гьалъул гурони бицине жо гьечӀун гуреб гьаб бугеб, кигӀанги буго бицине жо. Цо жо гъоб балагь гӀамлъараб мехалъ, рес букӀунаро гъолде данде цо щиб бугониги гьабичӀогун. Гьаб буго кутакалдаги нилъелъ, нилъеца кидаго лъикӀабщинаб жо, лъикӀаб-лъикӀаб жоялъул бицуна, но нилъелъго бугеб доб унтиги нилъеда лъазе ккола. Нилъеда лъалеб доб кутакалдаги букӀин, цо-цо жо букӀуна цо дагьаб рагьизе, кантӀизе, цо-цо жо камун батизе рес букӀуна. Нилъеда долъул кӀвар гьабичӀолъиялъ. Гьединаб жинда жаниб къабихӀабщинаб пиша бугел гьединал сайтал кигӀанги руго интернеталда. КигӀангиха. Бищун, бищун гьаб дуниялдаго жанире лъунел 500-гӀанасеб сайт буго, кӀудиял, гӀемерал, миллиардал жанир гӀадамал ругеб. Гьадинго гьединал чӀахӀиял рикӀкӀинчӀого миллионги руго сайтал. 2019 абулеб сон, цебеккун араб. Гьелда жаниб статистикалъ бихьизабулебго, цо, гьелеб нилъеца абураб 500 сайталъул цо сайталде жанибе, 2019 абулеб соналда жаниб 42 миллиард чи жаниве лъугьун вуго гьелеб къабихӀаб жо бугеб сайталда жаниб. Доб сайталъ бихьизабула доб, доб сайталда жаниб статистика хутӀула, чан чи жаниве лъарав, чан чияс добаса къватӀибе информация бахъараб, кинабго жо бихьизабулелъул долъ. ГӀага-шагарго къода жанив, гьеб цоялъул бицунай нилъеца бугеб, 15 миллион чи жаниве лъугьун вуго гьениве, гьоркьохъеб къагӀидалда. Лъугьинеги камураб жо гьечӀелъул чиясе, майлагиян кьун буго нилъехъе добе жанибе лъугьине доступ. Гьанже дов чагӀаца, дов сайталъул чагӀаца чӀезабула буго, аналитикаца борцуна буго, доб цебесеб сон 2018 абилеб соналдасаги гьаб 19 абилеб соналдаги гьоркьоб бугеб разница 8,7 миллиард чи цӀикӀкӀанила жидер сайталде жанире лъугьунел. Цо соналда жаниб. Гьединго дуниялда гьеле гьеб къабихӀаб пишаялъул кинаби къватӀире риччалерго цо сонал жаниб 13 азарго, гьеб буго гьоркьохъеб статистика, нилъеца бицунебги. Гъодинабщинаб махӀцараб жоги чиясда бихьула бугеб мехалъ, инсанасе рес гьечӀо долъ тӀабигӀатги хвезабичӀогун. Доб жо буго, диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялъ нилъеда лъазе ккола, доб буго кӀудияб, нилъеца бицун хӀал кӀолареб бизнес буго доб, цин, цоги жо рикӀкӀинчӀогун. Хадубккунги доб нилъеда ракӀ бухӀун, нилъее развлечениялъе риччаларги жо гурелъул доз, дов руго бусурбабазде данде цо заманалда, загьиралда рагъунги тушбаби бергьинчӀеб мехалъ, цо заманалда бусурбаби жаниса хвезаризе хӀалтӀана дов. Загьиралда рагъ гьабичӀогон, жаниса бусурбаби хвезаризе хӀалтӀана, гьединалъа цояз хӀалтӀизабураб метод буго гьеб. КъабихӀабщинаб жоялъухъ балагьун, инсанасул долъ хисизабулеб пикруги, риххизарулел рос-лъадиялда гьоркьоб букӀунеб гьоркьоблъиги, гьединго хвезабулеб иманияб рахъги, бусурманчийилан абураб цӀар хутӀизегӀан цоги щинаб жоялъ нахъе инабулеб чиясул. Нилъеца гьаб диналъул рахъ нилъеда киназдаго лъала, доб жо хӀарамаб жо букӀинги. Нилъеда Къуръаналда Аллагьас абура, нуж гьеб зиналде аскӀоре къазего къаге, бихьинчиясего чӀужугӀаданалъего цоязул гӀавраталъ балагьизе хӀарам. Гьеб нилъеда гӀемер лъала, гьеб цӀидасан тӀадруссун жакъа бицун гьелъул хисизе жо гьечӀо. Гьеб нилъеда киназдаго цоцадаса лъикӀ лъала гьеб масъала. РачӀа нилъеца гьебги тун жакъа гьаб инсанасе сахлъиялъул рахъ борцин, гьелдаса бугеб, щиб зарал бугеб инсанасе. ГӀемер гьединаб дол аналитикаца хъвала буго, тохтурзабаца буго хъвала, гӀемерисеб дуниялалда машгьурал цӀар арал наркотикалде инсанасул зависимость багъарулила доб хӀалтӀизабун цо анкьидасан, ялъуни кӀиго анкьидасан, гъудинаб заман къварагӀуна гъосе гъуди привыкать гьавизе кканаха наркотикалде. Гьаб нилъеца къабихӀабщинаб гьале гьав порно сайталде лъин, гьазул зависимость тӀоцебесеб балагьаралдаса нахъе башвавулел асул, тӀокӀаб нахъ бахъичӀогун инсанасул, унтилъун лъугьинила чиясе гъоб жо. Жинда балагьичӀогун чӀезе кӀоларев. Нилъеде сахлъиялъе, гӀемер нилъеда гъудинаб къабихӀаб пиша бихьула бугеб мехалъ, инсанасул доб потенция хвезабула долъ, бихьинлъи чиясул хвезабула долъ. Щай доб бер ругьунлъун чиясул. Баккараб гӀаврат кидаго бихьула бугеб мехалъ, доб Аллагьас бихьинчиясе, чӀужугӀадамалъе цоцадехун лъураб доб шагьват цоцадехун букӀунеб. Гьагъаб жо дагьлъула бер ругьунлъиялъ. Гьелъ абула нилъеде бер цӀуне нужеца. Бищун шагьват цӀикӀкӀарав, бищун гьеле бихьинлъиялъул рахъ кьолев чи вугила бер цӀунулев чи. Гьеб буго нилъеда шаргӀалда жаниб абулеб бугеб жо. Жиги-жигиги врачаца чӀезабула буго, жидерго гьабураб хӀалтӀиялда рекъон, мадугьалихъ, цо пуланав чиясул мадугьалихъ ретӀа-къвай тӀаса-масахъего толей чӀужугӀадан, яс йигонахъа, гьал мадугьал импотентлъиналъе гӀемер вероятность бугила, гӀемер. Мадугьалихъецин гьединаб цо дагьаб ретӀа-къваялъул шаргӀалъ бихьизабураб хӀалда ретӀа-къваларев чи вугонаха. Долъ хвезабулила досул доб бихьинлъи. Нилъеде гьаб кӀудияб бизнес бугила бицана нилъеца, гьаб жоялдаса нилъго бусурбаби нилъеца цӀунизе ккола. Цо бугони, доз кьуна нилъехъе доб материал балагьизе. Балагьизеги кьуна, инсанасул букӀине кколеб доб шагьватги бекизе долъ гьабуна, досие хӀажатабщинаб жоги нахъе инабуна. Гьанже гьалдаго хурхун цохӀо гьаб гурелъул гьазул бизнес. Гьанже тӀамуна нилъ, гъоде данде дараби раккана, чамали батӀаб дару баккана, жакъаги нилъеда щибниги нич гьечӀогун телевизоралда рихьизе гьарулаги ругел, рекламироватьги гьаруларги нилъее телевизоралда. Жиги-жиги щибила абулеб доде цӀазе инсан, жидецаго инсаният хвезеги гьабун, жиги тӀамуна дараби росеги нилъ. Жакъа росулаги руги гӀаднагъо. Гьекъон вуго нилъеда щибила абулеб, «Будь мужчиной» абу рекламалда. Мужчина вукӀуна чи таблеткица лъугьинавураб мехалъ гурев, жиндирго тӀабигӀияб бихьинлъи бугеб мехалъ, гьеле мехалъ вукӀуна чи бихьинчи. Гьаб заман буго нилъеда бер цӀунизе захӀмат гьаб заман. ГӀодореги къун, делизе бутӀруги гьарун хьвадуларелъул инсан, хьвадейилаги абуларо нилъеде. Нилъеде абула цо хӀарамаб жо дуда бихьараб мехалъ, мун балагьизе дуе ихтияр кьолареб, тӀад-тӀадвуссунгӀаги балагьугейила гъолъухъ. Цо цӀодор бералда чӀвараб жоялъухъ дуе мунагь гьечӀо, амма тӀад-тӀадвуссун мун гьелъухъ балагьани, дурго беразул рентгеналдасан дуда бихьанщинаб жоги биччани, доб сахаб процесс ботӀрониб хӀалтӀизе гьабураб мехалъ, гьеле гьеб мехалъ буго дуе мунагьги, дудаса заралги. Гьеб мехалъин ва букӀунеб. ГӀемер интернеталда жаниб нилъеда бихьула, хӀажат гьаб жо нилъеца добаса балагьизе лъани, доб жо цоги рахъ буго интернеталъул, кӀудияб Аллагьасул рахӀматалдаса рахӀмат буго доб чиясе, дос доб рахӀмат гӀаднан хӀалтӀизабуни. ГӀемер бигьалъи буго доб букӀиналъ берцинан доб хӀалтӀизабулев чиясе. Амма жакъа нилъеца нилъее цо хӀажат гьаб жо добаса балагьизе лъанаха, цо хӀажат гьаб жо. 10-ги 20-ги цин хӀажат гьечӀеб жо бихьула дуда. Додинан структура гӀуцӀун буго долъул. Дуе доб хӀажат гьаб жоялде мун тӀаде щвезе ккани, цин 10 хӀажат гьечӀеб жоги бихьулаго уна мун. Бокьаниги бокьичӀониги, гьел зарал ккечӀо мукӀине рес гьечӀо чиясе. Доба букӀунеб цебелъун гӀавратгун руччабиги, доб жоялде инсанасул берги ругьунлъула букӀунеб, дол шагьват хвезабула, гьеб мехалъ рокъоб лъуна цинги биххулаха, чанги семья биххула гьеб жо сабаблъун. Щай доб биххулеб? Щайгурелъул доба лъолеб доб сурат букӀуна, цин цоги жо бицинчӀогун додинаб агьлу, къабихӀаб пишаби гьарулеб агьлу цин гъолъие хӀадурула гъоз. ХӀадуризеги хӀадурун, чиясул берда инсанасул берцин бихьелдухъги хӀадурун, гъодин бугеб хӀалалъ бахъун суратги лъоларо гъоба. Сурат лъезе ккани, цо чанго 10-ги 10 хадубги программалдасанги биччан, кинабниги цо нукъсанлъаби гьурмада бугеб букӀа, черхалда бугеб букӀа, нукъсанлъаби нахъеги инарун, стопроцентный идеальный хӀалда чиги гьавун лъезе хӀаракат бахъ гъодо интернеталда жаниб. Гьеб мехалъ, бокьун балагьункӀа, бокьичӀун балагьункӀа, щияб къоялъ доб жо дов чиясда бихьулеб мехалъ, досул моз чӀола, рокъовги чӀужуги йикӀайла додинайла чӀола дов. Доб рокъойги хъизан додинаб батичӀеб мехалъ, гьасие кколеб доб хӀавхьи чӀужуялдасан щоларо. Гьеле гьеб мехалъ биххула доб рокъоб гӀемерисел разводал гьеле гьединаб жоялдасан рукӀуна. Дов гӀадамал рос-лъади ратӀалъараб мехалъ, гьоркьоб рекъел маслихӀатги цоги жо гьабулеб мехалъ, доз бицунарелъул жал щиб сабаблъун ратӀалъуларгил, бицине рекъараб жоги гьечӀо дов, амма хӀакъикъат гьениб жаниб буго. Гьеле гьеб жо буго хӀакъикъат. Цинги, жакъа къоялъ нилъеда бихьула телевизоралги. Гьебги гьединго буго, Аллагьасул рахӀматалдаса рахӀмат буго гьеб телевизор дуда рахӀмат гӀадин хӀалтӀизабизе лъани. ЛъайчӀони жакъа РачӀа нилъеца щияс нилъего суал кьезин, рокъор хъизан агьлугун кӀусизеги кӀусун балагьизе бегьулеб щиб хутӀун бугеб телевизоралда. Спорталъухъ балагьизе кканиги, гьагъабго къабихӀабщинаб жо гъоба гьоркьоб. Цоги жоялъухъ балагьизе кканиги, гьагъабго къабихӀабщинаб жо гьоркьоб. Амма балагьун ругищил амни, балагьун руго гӀемерисел. Балагьун руго гӀемерисев щивалъухъ. КӀусун рокъор хъизан агьлу лъималгун, нилъ балагьун руго телевизоралъухъ, доба бугебщинаб къабихӀаб жоялъухъ, щай балагьун, нилъеда доб жо мунагьлъун бихьулечӀо, балагьизе бегьулареб жолъунги нилъеда доб бихьулечӀо, ругьунлъун руго, расги гуреб жолъун лъун буго. Нич биххизабун буго дол чиясул. Нич буго иманалъул бащалъи. Нич биххизабун буго доб жоялъ инсанасул. Доба жаниб нилъеда бихьула реклама, сунде-сундего щун реклама телевизоралда гьабулабги, гьеб нилъеда лъаларев чи гьечӀогури. Гьеб жо биххулаха инсанияталъул ничги биххула, иманияб рахъги нахъе ккола. Гьеб мехалъ букӀуна цинги обществоялда гьоркьоб доб кӀудияб проблема. Гьагъадинаб нилъецаго, нилъерго лъимал хвеялъе нилъго сабаблъунги хӀалтӀун, нилъецаго дозул нич биххизабиялда тӀад нилъгоги хӀалтӀун, гьеб мехалъ дол лъимал иман бугел, дин ккураллъун лъине къварагӀин гьеб мекъабго чияс гьединаб жо букӀунаро. Гьелъ нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола нилъерго рокъоб бугебги, лъимахъе кьолеб телефонги. Щияв чиясул батӀалъи гьечӀо, гъодинаб тӀабигӀат буго эбел-инсул лъимадехун букӀуна, гьедигӀан кӀудияб рокьи, доб лъимаца гьабулеб жо, квешаб жо бихьизе бокьуларегӀан гьагъадинаб гущаб рокьи букӀуна лъимадехун. Цониги эбел-инсуда ккезе кколаро жиндир лъимаца квешлъи гьабилин. Кьола босун телефон. Жинца балагьалун лесде бугеб интернеталде доступгун гӀемер кьогейила ахӀделаги ругеб мехалъ. Чара гьечӀого букӀуна цо-цо мехалъ, эбел-эмен хӀалтӀуда рукӀуна, лъимер букӀуна рокъоб школалде ине тараб, гъолгун цо-цо связь гьабичӀун рорчӀуларо. Гьединаб жоялъе интернеталде доступ гьечӀеб жоягӀаги теха телефон. Жиндир лъимаца гьединаб жо гьабуларо, гъов щай кколев гьабуларо, щайгурелъул дов эбел-инсуда цебе дов лъимаца нашидавги риччалеб доз, Къуръанги биччалеб, жиги-жигиги зукки кӀодо гьабун гъоза цевесанги хьвадилев, вагӀза-насихӀатги биччалеб, гьеб мехалъ гуккула доб эбел-эмен дов лъимаца. Жедеца гьелда хадуб контроль гьабуларо. Щай гьабулареб, тӀоцебесеб иргаялда чӀахӀиязда, дол гьанже гӀун бачӀунел лъималда гӀадин доб телефоналъул къагӀида лъаларо доза. Дол хадур гъезеги гъоларо, контроль кин гьабулеб доз? Дол ругеб бакӀалъ гурелъул доб къабихӀабщинаб пишаялъе доз доб хӀалтӀизабулеб. Контроль гьабулеб ккани гьабуларо, диналъул, кӀвезе кӀоларо гьабизе. Контроль буго дуца гьелъухъа телефон кьечӀогун те, гьеле буго контроль лъимада. Гьелцинги гьадинал жалазе нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола, диналъул вацал. Нилъеда бичӀчӀине ккола гьаб щай исламалъул тушбабаца щай гьадинаб жо нилъелъе биччан бугеб. Гьаб буго кӀудияб вирус, нилъ жиндаса цӀунизе кколеб. Цинги гӀолохъанаб заман хъизан гьабизегӀан гьагъадинан хӀажат гьечӀебщинаб жоялъухъги балагьун, бищун Аллагьас жинде кьунщинаб доб сахлъи хвезеги гьабун, гьеб мехалъ щиб кколеб? Гьеб мехалъ букӀунеб жо буго гӀемерисеб гьалъул последствияби. Лъимер лъун гьечӀо, доре-доре хьвадан-хьвадан, дуниял батанщинаб боцӀи-мал хвезабуна, лечение гьабуна, цинги ялъуни лъугьаравниги жакъа къон лъида бихьулавги гӀадинан гӀемерисел унтаро лъимал лъунарго. Щай дов гьагъадина гьаб цо сабаб буго, кинабго жо, киналго рацӀцӀадал чагӀазулги лъунаро лъимер. Цинги унтараб лъиниги рес буго Аллагьас гъозе хӀалбихьи кьун, лъеца бицунеб жо буго цояб сабаб гъодинан ккезе рес бугеб. Досу дов шагьваталъул рахъ дагьлъизабураб мехалъ, шаригӀаталда жаниб ихтияр кьола вацгӀалсеги яцгӀалсеги данделъизе, амма лъикӀаб гьечӀила абула. Щай доб абулеб? Доб гӀагарлъи букӀиналъ, дозул шагьват цоцадехун дагьаб букӀуна, шагьват цоцаде дагьаб букӀиналъ лъимерги загӀипаб лъуна. Гьеле гьелъул къоло. Гьелцинги, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бицараб жо щияв чиясул букӀуна, цо жо бичӀчӀуна чиясда жинде бокьо-бокьохъе. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бицараб жо бицараб хӀалда бичӀчӀине. ХӀакъикъатги хӀакъикъат гӀадинан бичӀчӀине, батӀулаб жо батӀулаб жолъунги бихьун, гьелдасаги рикӀкӀалъизе. Аллагьас тавфикъ кьеги тӀоцебе диеги хадуб киназегоги. والحمد لله رب العالمين. Гьанже